Chwythu ganolbarth Lloegr oedd yn wynebu Ddreigiau Caerdydd yn rownd 5 o'r NSL. Ac weitha'r dechreuad siomedig i'r tymor, roedd yr ysbryd yn y tîm yn dda wrth adael Caerdydd, a pawb yn prysur dadansoddi. What are you doing? Al, what are you doing? More netty. Loughborough yw pencampwyr presennol yr NSL ac felly roedd yr her yn wynebu'r Ddreigiau yn un sylweddol. Nid yw ymgyrch y Ddreigiau yn yr NSL wedi dechrau'n dda, heb fuddigoliaeth ar ôl 2 gêm ac wedi colli i prif gôl geidwad Liam Middleton i anaf cas. Hwn oedd ail gêm gartre y Lightning ac roedden nhw'n awyddus i wneud lan am y golled drwm i Manchester Thunder yma yn rownd 2. Camgymeriadau diangen yw'r broblem i'r Ddreigiau y tymor yma, ond cawsan ddechrau twt a thaclus gyda Georgia Rowe mor ddibynnol ag erioed o dan y rwyd. Yn arwain yr ymosod i'r Lightning oedd y seithwr profiadol Sammy Wallace-Joseph ac roedd ei chryfder a'i symudiad hi yn broblem i'r tîm o Gymru. Ac i wneud pethau'n waith, dychwelodd y camgymeriadau diangen i chwarae'r Ddreigiau, 20 i 15 i'r Lightning ar ddiwedd y cwarter gyntaf. Tarodd y Ddreigiau nôl yn yr ail chwarter i ddod o fewn 2 gôl i'r tîm cartre, cyn i Wallace-Joseph ailgydio mewn pethau ac ymestyn mantais y Lightning. Bu rhaid i'r Ddreigiau ofyn am saib tactegol i geisio arafu ar fomentum y Lightning, ac ar ôl cyflwyno Chelsea Beard, dechreuodd pethau wella gyda'i gallu hithau o bellter yn amlwg. Ond roedd Wallace-Joseph ar dan, ac wrth i hi hefyd sydd o'r supershots, roedd gan y tîm cartre fantais o 9 ar yr hanner. Roedd y trydydd chwarter yn llawer dynach wrth i'r Ddreigiau daro nôl, gyda Philippa Yarrington yn ddylanwadol ac yn rhwydo'n gyson. Tro y tîm cartre oedd i nawr i bryderu wrth alw am saib tactegol. Gyda 15 munud yn weddill o'r gêm roedd y Ddreigiau yn taro nôl yn gryf. Y capten Jackie Newton nôl i daic. Symud gwych gan Chwarae, y bas dros y top eto i Rowe, ac mae'r Ddreigiau yn cau'r bwlch eto. Symud da gan Yarrington, yn creu y lle yn glyfar i Georgia Rowe, a thair gôl yn olyno nawr i'r Ddreigiau, mae'r bwlch yn cau. Yarrington eto yn dod o hyd i le. Beard yn llwyddo i ddal mlaen. Ac mae'r Ddreigiau dal i fwrw nôl, maen nhw'n gwrthod ildio. O rhaid edmygu'r chwarae gan Lightning. Sammy Wallace-Joseph am y supershot. Arbennig, chwarae teg, hi yw'r gwahaniaeth heno. A dyna ni, ymdrech deg iawn gan y Ddreigiau yn brwydro reit tan y diwedd, ond y pencampwyr yn rhy gryf. Y sgôr terfynol, Loughborough Lightning 70, Ddreigiau Caerdydd 63. I think we gave ourselves an opportunity today, which was really good. We stayed in touch. In that last quarter, we wanted to ramp up the defensive pressure, which I thought we did. Just weren't clinical enough when we won the ball. We still let ourselves down with just those, they call them coach killers, I suppose, those little errors. So if we can eliminate those, I feel like a win's coming closer. Okay, so we're just catching up with Jackie post-Dragons game. Jackie, what are your thoughts on the game today v Loughborough? I think we are disappointed not to get the win today. It would have been nice to come away with a W, but we were competitive for a very big majority of that game. Lots of takeaways, lots of things that we can learn on and work on, but a definite improvement from last week.